Sisia sekolah wiadin ibu rumah tangga ring galahé mangkin taler karuruh para bandar narkoba pinaka kurir. Parindikan puniki kabaosang Kepala BNN Kota Denpasar, AKBP I Wayan Gede Suwahyu. Manut Kepala Badan Narkotika Nasional Kota Denpasar, AKBP I Wayan Gede Suwahyu, ring pungkuran puniki anak alit pamekas sisia sekolah sering kawigunayang bandar narkoba pinaka kurir saha kajanjiang antuk makudang-kudang upah. Anggannyané ngaptiang ring yayah rena mangda nureksain becik pianakipun. Anak alit majanten dangan pisan karayu antuk makudang-kudang upah, mawinan panureksan saking yayah rena dahat mabuat kawentenané. Anak-anak yang digunakan untuk alat menyampaikan suatu barang dari satu tempat ke tempat lain dengan janji-janji diberikan sesuatu kepada anak itu. Anak itu tidak menjadi sasaran untuk menjadi pemakai, menjadi sasaran anak-anak itu adalah sasaran antaran kepada orang lain. Karena anak-anak ini rentan, ya, untuk diberikan sesuatu, sehingga anak-anak sangat membutuhkan sesuatu. Maka dari itu, anak-anak ini sangat rentan, harus betul-betul diawasi. Ini yang masih mudah dibujuk oleh pengedar-pengedar narkoba itu adalah anak-anak. Selain dari anak-anak itu, juga ibu-ibu. Ibu-ibu tentang ekonomi, ya. Ekonomi yang tidak bagus, ibu-ibu akan memperbaiki ekonomi dengan sangat terpaksa dia ikut. Ada terkena juga pengaruh narkoba. Jadi ini menandakan bahwa seluruh penduduk di Denpasar ini tidak pandang bulu sudah terkena oleh pengaruh. Suwahyu ngwewehin, ibu rumah tangga taler kaselehin karuruh pinaka kurir narkoba sané kadasarin antuk pikobet ekonomi. Ibu rumah tangga jagi kadaut manahipun nyantenang pamikolih sané prasida kapolihang pinaka kurir narkoba. Samian angga ring galahé mangkin kaaptiang waspada majeng kawéntenan narkoba rumasuk ring padésanan. Agus Sudiatmika, Bali TV.